Selamat pagi, kawan semua. Selamat berjumpa. Terima kasih yang sudah hadir. Gali, pesan ditarik. Kenapa pesan ditarik? Bang Gali Raka. Bang Gali Raka. Kenapa pesannya ditarik? Bang Gali Raka. Irfan Kreator Media. Irfan Kreator. Irfan Kreator Media. Selamat pagi, kawang. Selamat pagi, kawan. Kawan kreator. Di mana pun berada, selamat pagi. Pagi, pagi, pagi. Semangat. Semangat kembali. Jadi, pagi Bang Kiku, apa kabar? Kabar baik, saudaraku. Kabar baik, alhamdulillah. Ini kita lagi, apa namanya ini ya? Kita lagi pindahkan coklat dari tempat semai ke polybag. Jadi kita pindahkan ya ke polybag supaya bisa lebih cepat besar sehingga bisa cepat ditanam. Kakao, pindahkan coklat atau kakao? Oh, itu biji coklat. Iya, coklat. Kakao. Coklat atau kakao. Selamat pagi, kawan-kawan semua. Semangat berkebun. Semangat berkebun, kawan. Jadi, kita harus selalu bersemangat. Kita harus selalu bersemangat. Harus bersemangat. Semangat. Kobarkan semangat. Semangat 45. Semangat 45. Coklat, coklat. Nah. Tarararang. Coklat, coklat. Coklat, coklat. Nah. Nah. Hah?